kita nak faham bahawa Islam, ibadah dalam Islam adalah kemuncak kepatuhan dan kerendahan kepada Allah. Bagaimana saja, ya, dengan tawakal, ya, kita lihat dalam surah Luqman bagaimana dicirikan perihal masyarakat ataupun pribadi-pribadi yang hebat. Suara pun tak boleh nak, ya. Dinisbahkan, diumpamakan seperti suara hemah, ya. Berjalan tak boleh mengapak. Ini tentera kira itu gam. Puncak kepatuhan dan kerendahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. That's why bila kita berada dalam kedudukan salat, kita adalah seorang hamba yang cukup patuh dan rendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga makhraj najas, ya, tempat keluar najis berada lebih tinggi daripada kepala. Masya Allah. Tak ada yang lebih rendah, melainkan kita rendahkan, ya, segala keangkuhan, segala kehebatan kita. Siapa saja, pangkat besar, pangkat kecil, orang kampung, orang pekan, bekerja, tak bekerja, pencet, kampung, semuanya sama sujud kepada Allah Subhanahu. Anak ingat kan, kita ada ingat yang bersembahyang di Jami' Amru Al-As. Masya Allah. Kita teringat itu, saya nak pergi pula. Tagih. Ya. Bila teringat Dr. Alam, Dr. baca di Masjid Al-Fatih malam 10 akhir, satu malam 3 juz Quran, seminggu selesai. Allah, ya, bangun duduk begini, ya, tak tahan. Mana kita progres kan betul-betul, proses kan betul-betul, ahad kan betul-betul, ketundukan dan sifat ini di dalam munajat kita dalam salat. Karena itu fungsi kepada salat ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Fa'fam. Kalau adanya, kalau pelaksanaannya berbetulan dengan kehendak yang diinginkan oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ibadah adalah kemuncak kita merasai keagungan Allah yang disembah. Kita harap dalam bulan Ramadan paling kurang sekali lah kita sembahyang sunat tasbih, ya, paling kurang. Ada dan depan. Cuba ada lagi sikit. Malam 27. Masya Allah, ya, main sunat tasbih. Tak lama, ya, kurang sejam setengah. Kalau baca kelompok belajar. Ada pernah masa zaman sekolah dulu, main tasbih, kita bakit ke sujud, dia terus tasbih. Tak bangun lah. Bukan ingat, tidur. Okey, ya, cubalah. Kalau dah boleh 3-4 kali dalam bulan Ramadan ni, tapi dah. Okey. Yang ketiga, kita nak perlu merasakan bahawa ibadah ini adalah anak tangga pertatihan, bertatih. Cakap budak-budak sini, antara hamba dengan Tuhan. Ya. Slow, ya. Kita tunduk, kita dengar, kita patuh, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, guna untuk kita patuh perintah Allah Subhanahu wa taala yang gagal ataupun enggan dipikul oleh langit dan bumi serta bukit muka. Masya Allah, ya. Bahkan Al-Quran ini bila nak diserahkan kepada gunung Ghana pun mereka tidak sanggup, ya. Maka diberi kepada manusia, ya. Fa'abaina an yahmilnaha
wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah. Ya. Dan yang keempat, ibadah juga memberi kesan. Ya, ibadah yang kita nak, artinya kalau kita buat dalam kategori Q yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul, ibadah tadi akan memberi kesan yang mendalam dalam hubungan manusia dengan makhluk yang lain. Confirm, ya, ketaatannya, budi bahasanya, ya. Sebab itu kita lihat dalam istilah salat, Allah Ta'ala tidak sebut dalam Al-Quran sebagaimana lafaznya yang kita belajar. Usalli fardal asri arba'a raka'atin adaan. Allah Ta'ala sebut aqimus salat, dirikan sembahyang. Sebab dirikan sembahyang ini banyak progres yang kita buat sebelum pelaksanaan salat dan juga selepas salat. Wudu, taharah. Ya, kita belajar ilmu, kata ilmu orang tua ilmu tasawuf, ya. Kita belajar untuk fisik tasawuf, kena bersih sampai dalam hati. Ketika basuh muka, ya, ada dalam kitab yang pernah saya baca, ya Allah, jauhkanlah muka aku daripada sambaran api neraka. Diminta kita hadirkan begitu ketika membasuh muka, ya. Basuhkan, ya Allah, terimakanlah kitab amalku dengan tangan kanan. Basuh tangan kanan. Ya Allah, jangan terima kitab amalanku dengan tangan kiri. Ya Allah, bersihkanlah mindaku daripada segala kefasadan, segala keburukan. Maka ketika dia masuk, ya, Masya Allah, basuh kaki. Ya Allah, jangan berikan peluang untuk aku langkah ke tempat-tempat yang boleh menyebabkan aku engkau murka kepada. Itu dia punya dalam dia punya, ya. Itu proses sebelum datang ikhlas, berjalan, ya, al-khutah, ya. Setiap langkah yang kita jalan untuk ke masjid, Allah Ta'ala buang satu keburukan, beri satu darjah, dan angkat apa yang memberikan satu keampunan kepada kita. Itu perlu. Ketika dalam salat, bagaimana kita dalam keadaan salat, ya, dengan saf yang, kalau jemaah saf yang tersusun rapi, ya. Sedangkan kalau yang dah ada garis macam ni pun belum ada yang prihatin dengan lurusnya saf, ya. Itu konsep yang kita nak. Bila mana kita melaksanakan ibadah, perkara ini yang berjaya kita interpretasikan dalam kehidupan. Jadi fokus ibadah yang kita nak untuk bina generasi Muslim yang diidamkan oleh ummah hari ini ialah ibadah yang betul. Refer balik kepada konsep ibadah yang boleh meninggikan roh dan jiwa. Ya. Belajar untuk memperbetulkan amalan dan mengetahui halal dan haram. Ya. Sebab ibadah kita ini bukan solat saja. Keseluruhan kehidupan kita ini perlu berada dalam peraturan Allah SWT. Maka kita kena belajar mana yang haram, mana yang halal, mana yang sunat, mana yang makruh, mana wajib. Ya. Kalau dulu istilah-istilah ekonomi tak lupa kita, suku ke, baik sama aja ke, yang tahu simpan dalam bank tu. Ya. Hari ini ada anjakan, ya. Sebab itu mengikut satu maklumat, ya, pemegang saham ataupun penanam saham yang antara yang terbanyak dalam bank Islam ialah masyarakat Cina. Sebab ini secure. Ketika ekonomi dunia jatuh 97, yang boleh bertahan mereka yang ekonomi yang berlandaskan kepada Islam saja yang boleh bertahan. Sehingga kan, ya, ini banyak bagi benda yang kita kena pelajari, supaya semua ibadah kita, segala ruang lingkup kehidupan kita, sama ada ibadah khusus ataupun ibadah yang umum, mesti berlandaskan kepada syariat Allah.